الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wala terinkandaano ncu kuncu su kuɲi lew, na su xanta, na su mama, na su jiyare. Nan duwa suda, na duwawu munda suwa. Lenki sibiti jimini fana 24, hijiriya nga 1442, a ga gemu février xaso ntummu, 2021. O ga taxu 20 ke si wo jaabinden kamma. Na Alla ɲaaga subhanahu wa ta'ala, ti toxonun ŋa i ga n pasu toxonun cuwa, a di maxankutonu i ga n kallanŋun ta maxankuton cuwa, Alla kebe saxen ta maxa, faben ta maxa, lemmen ta maxa, yaqen ta maxa, kapallemman ta maxa. A do seren ta hi saxundini me naxa nan toxo na ɲaana kam moxo. Hi ma la sama abadan, ho ho ma jaxali abadan. Yaxonta Alla walla, sondobun ga da Alla simma moxo moxo subhanahu wa ta'ala, i ra nta hari tintono Alla ga moxo be saki na kata tunu. Ra ken Alla ɲaaga be ga ra kammu ke taga, na ŋiɲe ke taga, neman kamangana be, toran kamangana be, sere su ga ro nemandi Alla ndo, Alla nda kaman lo nema ke di. Sere su raqqen ga ro tedi, Alla nda laqqen lo tedi. Yaxan jigume su ga wunu, Alla n kata lagana nan kurundi. Hammi gume su ga tirana, Alla bane kotti an kattan pammini ku jarana. Hadamarenmun kama, malaikenun kama, jinnanun kama, furun kama, biran a su kama lew. O da ɲaaga ti tunkaxundi honnan ciraxu. A do a ya hoganoyi. A yan do taga, a ya honoyi. A kella wo kumenu kitta, o kuranta me kitta. O da ɲaaga ti tunkaxu ŋa, a di honnan ciraxu, o furu kubenu ga ŋiɲe ŋure, gelli baba Adama. Na wara lenki nanki sibiti kundu, illi Alla ga na henniya. Ni yonkinun nema, na saqqen noxondi da, na kummen murondi da, yello siru ga ni siruni fane ga fe. Sere be ga nemande arna jidi, be ga nemantana arna boga kamma, i gonu habanu wano. Laxara ke ni dingiray. Alla wa tini Amerika, o ku karanken ta Amerika, Faransi, ay o ku sere cuna Kongo way. Xa laxara, ay, laxara ke, an ga da sere su wori, sere wa maxa dono. O da ɲaaga watunto, Alla na watu ku sahandi, na watu ku barken bagandi, ni saga jamandi ti Alla kallankaxunda horoma. Kasoranko Alla ni bagandi, i gonu sino 10, i gonu hay wuyun kaso ɲayi, i gonu tammani me sine, Alla ga ni sagandi kati soronŋa, terano, arna gunnelli ŋaxe, kahiti mundano, kompo mundano, annamu gude. Amma sha Allah, a konti manga tambi, arna susune wandi, killi mundano naxa sire jofa. Benu ga kittundi yelli Alla ga na xa bagandi. Xaranŋuye talibo xara lemmo. Tuwaxun po sahanten po barakinten po munna hante. Yelli Alla ga na kina xay. Saharano, warjaxen po sennen po barakinte arna kina o da xay. Naxa kitten bogu dorokudi. Naxa kitten bogu carasedi. Naxa kitten bogu hoho ga seren cagana halle. Yelli Alla ga na xa kitten bogali. Na gunnen tenkundi, na kanun tenkundi. Arna tenkuye kinoyi o kompondi, o kanundi, o debundi, o kundanundi, o jamanundi. Duna su lewti Alla horomanda barake. A ga dalla moxo moxo ma daga yenna ɲa. Ali ŋoda ba, amali ŋoda midige kati daga. A ga na kinoyi kota be yelli Alla ga na nondi ti Alla ne wondinde. O ga taxu 20 ke si wo jaabinden kamma sibitin koto ga hinna Gambi ŋiɲan xotten kamma sere kundo o ga Alay Isa Jawara Kande hafizahullahu wa ra'ahu. O billa ga rono ke sunun jaabinden ni axi yaxare go. A ka hine o sitti ke xidimandano ɲayi. Awa numéro nu londini. Awa gollengana ku demana. Korona watten da do kinen do lemmen laga. Alhamdulillah, ara ho gara ko men kita, an na Alla tiga kamma. Lemme ke goni, a si ma ɲaana ken ŋa, i ga ken daga ken ŋa hôpital ŋa, a ken do kiine ke, kun ŋa kaŋŋa i ti n taxi batten di, i da duwawu mundu sitti ke damma damman cuyi, o da Alla ɲaaga xa da axi yaxare. Alla ga na sahana ŋa ke wattina konko baka xa haten di, a do a ga na sere su raga, arna konko baka xa hatini, ho ho ga ni wattey, silami lemmen na ga sikki, tension gumu, diabète gumu, jalis gumu, corona gumu, a konti manga tampi, hépatite gumu. Alla na sahana ŋa xa na ŋa. A ri na ke watte bugan paten ŋa, an nan kina ra lemme. أشكو إلى الله من فيروس كورونا به الأئمة ما عادوا يزورونا. تفرق الشمل ما خل يواسننا ولا يمر الذي كانوا يمرون. وثانيا. O ga hillini be konno, fatanu ku jaabinden kane, muhadara banen toxo maxa ga ɲaana xumbane sirihi misiden di Alay Suleymani Haydar, hafizahullahu wa ra'ahu, daga ncaran balle. Xumbane alxamisa ke, a toxo maxa ken baneya. O ga na duta muhadara ŋa ta, o wa mundo ɲille katta o girra ŋa Tambacounda Sénégal tewoyendi. O da axinun cusu ɲaga haqqey, o da sunnu wari, sere su ga da basiriti, sere su tanga sigo yere, nan lonu wari no mama, sere su ga da basiriti, yindu muhadara ke, o ga ti dere ke be xibare, dere ke be na lingoda, derin xolle be ga inta haqqendu. Ay kama nunga dutu, Alla witu i kane, Alla ni baraji xeeriya, o ga na kiɲo kiɲire ŋa berebe, no warinden kutte o na riti. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala, xumbane yan toxo maxa muhadara lagare yere, yelli Alla ga nta ɲa lagare, no da ga tawalli keme gabe, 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 gabe. O do ken billa ga ɲaana, yello ga na me xibaru surun mugu, tirindini hana be ga yen xunne. A ti tusuru ŋa na yi fatan ku debarni, ŋa tini, kitana ɲan xawo maxa debu kuni. Kitana ŋa na wo maxa bane, ken na hohore sirono. A ti est-ce que o, n gira n gi fata be kunu ŋa debarni, ŋa question ku jaabini, o na xirisun xallen kiniya, o na lemunun xallen kini. Est-ce que i wa korni n ke dan ku digamu ɲaana xo kitana ba xo xadi? Na ti ay. Amma gollen fahamu, n gira nta ɲaana kitana. Saka ke n digamu. Ayi, parce que différence ɲaana, seren na question nun jaabi, a do kitana, inta bana kitana, France xanne ku na ti juge. Kitana nke, tuwana nke ga nan tirindi, an tini a tan tuwaxundi, an tirindi ke jaaben ni ke ay, ke ma ɲa, ke ma ɲa, ke sereni, doroxoto, muɲi xara fitna ŋara, an butten ŋara, a ɲeme, Alla nta sere horosene. Xo ga na ti kitana, ken na saxundiniya, kunduwani pat, ali forcément nan dunŋeya. Inta bana de. Misali ke ga masa, Docteur Ahmadou Lo, hafizahullah wa ra'a, a ga maxa Dakar. Mufti xoore, a go maxa Afrique yeren xunne, xa, kitana fe. A ga ri ke, a ga ran ke so jaabi moxo wo moxo, a ra ntan porosene, nanti fokku an na dabariya. Tuwana nta nan cuwa kundunŋa, an na soron ke so jaabini baneya. Diya kuya hena ntan na kaman porose, an goliɲa tan digamu kuwa. A ra wan digamu ku terinkana, a na dagi hamminŋa, Alla nta hoho bakka maxa. Xo ga na ti kitana, a ga daga na ken sagata, a ga na taxo a haye, a haye. A ga na ti kebe ŋara noxo be, a hay walla no ɲa, o hajum pay ke ɲa, o ga kora kitana. Ken ga no maxa, yaxarin gabe wa torandi yaxundi, toran bakki kamma. Har lemmun do sarano naxa, tora gabe wano ŋane, ma taxan lemmon naxa, kitana ɲan katta kumba kamedi, xa, tuwana be ga tuwanon ke, soron ke, soron jabin. Ay, an ke na konno wata, faman sha'a akhadha, wa man la fala. An da ri ŋi bera, an ga na ke suwon jaabi, nanti kundu wani, an na linŋa da, a na dabari, a ga ma linŋa da ŋani xa, a na bara dabarni, Alla nta ho bakka maxa wo. Amma ro, o ga xane neneya, doroxoto fitina ŋara, fitina masiro, an ɲimmena hay sasa, an do ke ga na gaja, xasum punna kuti, an ga na ke wari ta, forosanti maxa Alla ga sere, horosene, ken na kitana ɲa maxa. Wa su'alu thani, ke suwo hillandi be ga yere, مات له مولود قبل اليوم السابع، فهل يعق عنه في اليوم السابع؟ A ti yaqqe ɲancare lemme ke fati, i manciyen kotan kane, ŋa ti manciyen ɲana, bita ɲorundi ɲa, lemme ke xusa fati. Ya Allahumma ketawo, joxon kulle tammise, a wiya bay wa karni ba, al jawab. Na ta nangani jaabe ŋa, جعله الله لك فرطا وسلفا، وجعله في كفالة إبراهيم عليه الصلاة والسلام. Alla me ke yelli Alla ga na ɲaŋa nangani same hoy, a do loho, arna arjanna kallanŋunte yelli Alla ga na kompe taga xa da an da ɲaxe. Arjanna kallanŋunte noxondi, ti xa dan ke lemme fatiyen cuno, lemme ke na ar birema siren xoronden di, no da xa wari jaxa sabariyen ŋa wasaniya. Ŋa hillandi be konnanda, ke lemme be kundu a gari, a furenga a ga fati, bo ke anta sareya, a fati i manciyen kotan kane, a ga na ga da xasun naxatin no hoɲa saxen noxondi, kembire a sare, A fati i manciyen kane, a ga na joxon xulle tammisen bagandini ya de. Bawo Alla ken dugu ti gollen ŋa. Joxon xulle tammisen ga n xawa na mbugu do hoho da mbey sabu suwa, Alla ken na kinaxe. Yaxaren na noxon ŋutu, masha Allah la quwwata illa billahi. Noxo ke timme a noxondi. Ba huno xasu naxati do hoyi. Serelli, a ɲaxen na seren cara. Alla maxa ɲa wuyu gumeyi. I manciye ngarini a fati. Joxon xulle tammisi a xa na bagandini ya. Sere be ga na i kuna, a ɲaxen care. Masha Allah, la quwwata illa billahi. Lemine ke ma hari xasu naxati timmandi saxen noxondi. Ke lemme ga na sare ga na fati. Joxon xulle tammisan xibaren ta ken ŋa keta. Yo, a ga na fati manciyen kane ma. Xo lemme ke fure nga na ri. Lemme ke fure nga na ri xasu naxati ma timme. An da mugu de, i ga konno ke lemme, o nta sallinay. O nta toxorana, o daga na kahume ɲa ti, o na daga buru. Bo ken pay xo tiye ɲalli sere mari. Xa ga da xasu naxati timmandi saxen noxondi. Hari ken pure ɲa ga na ri keta, masha Allah, la quwwata illa billah, o na waxarniya, o na daga buru. Majabini gonu kun do maxa waxari, yani o na ncallay, i gonu kun do maxa sallay. Xa keta an ke nga do i manciye ke tammise meyi, a ɲaxen care, a do yonkilli, lemme ke da xasu mani me timmandi saxen noxondi, a do yonkilli. Hara ga na ga ma xasu naxati me timmandi keta de. Ntima biranten ke ɲalli, a biranten gari bane tan. Xalas, a ga ga fati i manciyen kotan kane. Bo lemune gono wa sarene, i na ti ma timme, i ni ro weri noxondi, kudo mi na ri timme. Kelle na me ga na fati i manciyen kotan kane. An na tammisen bagandini ya de. Saudi tuwanu ku be gi xilli ulama ul lajna, i da ke ya ku, i da ke ya sembendi. Wa su'alu thalithu, ke su wo zigandi ɲa, rajulun khataba mra'atan wa mata waliduha. A ti sere ɲa na yaxare mundu, yaxare ke be ga da mundu kunu sasa, yaxare ke sara nan fati. Habe be ga no, ko haba tugunna ma keta ma haba xoren defu, yaxare ke xibaru nga, igo, habe ke maxa sasa, ay me sare haben fatiya. A xibaru manantenga habe be yi, gajanŋe nga do ken pabe naxa. Keta ke, hadama xu ngari, ga pour yaxu tappe ke, nanti o huttun katta, faben ti ma modi su ɲamari, an ga keremme huttun katta, na toxoti gajanŋe ɲani da naxa, modinu ku ga sanki, i ma duŋe huttun katta. Awa, igo ke kina, yaxare kebe gari, igo be gara mundu kundu, ndi muntu igo kina. Igo ke faba, a daga do fula modi yogoy, keta ma fula modi yani ba, ma soni kam, en tout cas, ken daga do modi tanay kelli, ken da huttun katu, a do yaxare ke naxa, ke yaxo ke tenga sahana ba. Surtout Allah ga ti fa ankihuhunna bi idni ahlihinna. Xa da yaxaru ɲaxi ti, awa ti dun ko nun nunge. Ke ayan tatuma, ke na do yaxaru ya, ma na do foro yaxaru ɲe, ma na do xo komo yaxaru an ga na yaxini, a ga ni yaxi ti kama ɲugu nunge, Suratu Nisa aya ɲani ke. An na mugu de, keta Allah ga ti xa da yaxaru ɲaxindi, ti i dun ko, ti i woli nun nunge. Ke modi hagana huttun katu ke do ke yugo naxa. Haben ti sere maxa huttu katu. Ke yaxu sahaba? Al jawab. Na ta nangani jabenga, rahimallahu walidaha. Yaxare ke mata faba fatiya, arna hinne habe ke. Ti Allah hinne yurwante, a do sakkana silamin kilo wasaniya. Nga hillani be konno, a maxa wa sarna ke daga ken da barni. Sarna ke be kunu sasa ngati, yaxanne ke finu nga maxa, a do yaxanne ke gaja, a bara huttun kata, sarna ke maxa wa ken da barni. An xawana yaxindi, aya na wuli nganda ga gaja, ken karangano, soron na to ngo na kada, lebene ke na diga mara, a na daga Allah sago saganga, an ga xawana hobe konora, an na konora ngai, an na jaragi, a ɲeme. Xa maxa wa kiɲene raxi, an ga balla raga nana yaxindi. Est-ce que woli tanan tano ba? Haba tugunne tanan tano, walla gida ɲigu. Kun suro wa ɲana wolinga, yaxare keda, wol tinte ngana bara, nanti ndire ɲaxalla gana, na yaxindi, ane sans aucune raison, ane sabu suntandi bana ta awogo, nan tanke nda gajata, wol tana gana ɲi agano. Kenna ya hunde bari, walla yaxare ke kawunu, kunna na yigo ke sagata, habanu sagata, idana sikko sago hillo kamma. Naam, a do xadi, an digame kedi kesi o ke noxondi, an ga ke fabe keti, i ma sere ɲamari, a ga lemine ke futtun katta. Gella gano ku bangini kullada, da simmo ku bangere Gambini do, ku noxonu yogonu, awa, toxon xaji de, Mali noxon, nta Mali tu siri ke babu di, xa Senegali gajaganu, oro kun, oro, ana oro kunna ladai, futtu katte kero yaxu tappenta bana. Yaxu tappen ke, o kuna ke ɲaxini tammarage. Yaxarin mundiniya, i na soron kiri, goron na ri hina, kan kari kundan ko mbogu da xare menga. Awa, o da mugo na ra xa jaabi. A pe na haren ŋariya, o da xa bismillah. Igon coron nari, yaxaren coron nari na taxu, o dunŋe, sasa ke, o do renmen kini a xa renmen ŋa, futtanpon ni ke yayi, yaxun naburen ni ke yayi, o dunŋe, xorna yaxun do, ke ya toxoni tamma. Futtun ke lini kanbire ke ta, yaxaren ga na yi legini, gambinko na daga na yi hallene. I na ti xa daga modinu manŋe, xa daga modi manŋe, xa daga futtun katu. An ken xa hagadi sasa, i go keti, mo i ma sere su ɲa mara nga ke yaxare futten katta. Gella gani futten go ku gambinko maxa moxo be. A do a ga gajaganko maxa moxo be. Gelli kundu ɲa ga na yi su, yaxare ke haba ken paga bara, yaxun ta hi halle ha. Bo huttu katten dabarni yaxun ta hi halle ya. A ga na yaxun ga ta hina ɲeme pew. Ke digame gara ke ta mene. Habe ke ballen ta hoho sirono. Matu mandi mpaham. Gella gane kuna gidi maxa Murtanu na simma i kunŋa, o de mu ku bahasuno, i kun putte, yaxu tappe, hutu katte ke yani kun maxa, yaxu tappe. Gella gane ke ɲa gane i kuna, problème bayano ɲa ke ta. Xa gane o kudo gajaganko ku ga hutten killi kebe, yaxun ta hiniya lew, tamma narage, tamma ngarage tan, a ɲa yigo ɲaxe, Alla nta ɲa kalle ga na ɲa, i na me xene ya, a bara wa xidini, o ku soninko an ta duŋene ta, an jofe yaxare ke yi, huttu makkati, walla o ma taxuna lo kotanko, soninko nan ke ladna ko nan ti nonŋa ni ndi wa dome no, mi kunturu no, parce que mareyen ta di, an ga na bugu sasa lemmen do i kinana xa daga no ko garasay, xumbane xumbane, a na daga battara ngara, walla ma na ti ke no ko yimme heti. Ma famu. Kimbile ke gella gana yi kuna, gella gana yi hutu katte ke an ga do yaxu tappe ɲa yi, an xawa ke xibare i na kiɲa woli, xadi ɲa yi a mari. Wala, an ke ŋa ti xo nge ɲa, xo nge digamu kuna ɲa xadi ŋa, ayi, an ke ta xadi wuretu. In xawa na ke kiɲa xadi ɲa na ki, a ni kiten caxundi. Gelli xadi ga nta haro maxa. Di bugumu kuru wa ɲa na xadi ŋo danŋa. Di bugumu kudu mudinu ku i na me ɲi, i na yaxare ke ha baxiri, i na digama danŋa, i da na sulhun dabari, a ra wa ɲaana, i da na me fahamu. Wa thalitha, nga sikkandi be konno, ken modi be gari, na huttu ke tahu, i ga daga da i da gari, modi ke golle ke ma gemu. A ɲirni sulhu ɲamundu i na xa. A di na me fahamu. Kudo, problème maxa daga wara xa do kende be modinun naxa, xorna problème nu ku holla kuɲa texe. An da golle moxo tuwano kudo modinu kuna me mugu. Wallahi muhimma xore ɲaana debu ku noxondi. Ali muhimmu, xulasa ni ke ayi te gella ganani, yaxun ga tahi tamma ngarage, habe ke ri bara hutu katte ɲa, habe ke bara haqatinde hiri. Yaxun tahiyo. Hutu ke yimme ga ma kati pakkille mende. Gella gana i kuna an ga xa ga yaxu ke xilli hutte ɲa i xa banŋe. Nonŋa xa da woli tana mundu. Xa ga ma kita na kita. Debu ma katu, debu ma dunŋe sikke. Toxon xaji de. Haba tugunne ma dunŋe sikke. Xa ma sere wo sere kita. Kembire kita. Masha Allah wala quwwata illa. Xa na kiɲa. Debu gumunŋa. Xa na ille katta xa mojunu kuy. I na here i na yaxun tahu. Yaxaren xa ra taxunu ko na ganta yaxini tana ngenga ja. Moye ga nta yi xa na kiɲelle tan karanŋa. Wa su'alu rabi'u. Ke so na ga tandi ɲa hayene. A ti sonin karla da be ga no ŋani. Xo yaxu mbakke ga na ɲa sasa. Bon. Yaxaren kina ga na wara sasa. Walla yaxu mbogu. I ga daga na baga sunu ŋutu. Yogonu ga ɲaana moxo be. Bon, i ke maxa kan bagasi do kan bagasi nan xawa na ŋuti. Yaxun ga na bogu, a ɲa, yaxare ke an tinta i go mundaba. Walla ma ɲa, i go ɲanda yaxare ŋaraba. I ga na daga yaxare bagasinu ŋutu, kan bagasi do kan bagasi nan xawa na ŋutu, aljawab. Walla yaxare nan xawa na mayi do mani saga kine ŋa, aljawab. O na tandangani jabe gella ga na i go ɲa ga da wara. Yaxaren ta pakkille me sarana. I go ŋa da hohora da perdu. Na famu de. Bon, a ga na yi wollu ɲa ga da yaxaren ŋuta maxa, o do renme ŋuta maxa. Gella ga na yi ken ɲa ga na ɲa. Ma yaxare ke menti wacca ke ken taxi kina wonda. Awa, nga olo hon xande be kono. Ana suma hutte bi. Walla nan ken fana sin xanne. Si tu m'aimes pas, il est où mon hutte? Donne-moi mon hutte. Kembire keta, a ga na i go ke futtan ponca a ga na yi. A da yaxun na boy. Yaxare ɲa nti ken daga i go munda. I go ŋa perejini, i ga li sunun xa. Walla xanti i ga da yaxare men ŋuta maxa na battana ŋuta maxa ma toro ma hoho. Tayib, a ga na i go na burun ca a ga na yi. Maninu xa ncagene, futtanpo ke do yaxun nabure, ku ɲa ncagene. Yogonu ga kebe dabarini warande nga na ɲi, i ga na daga yaxaren baga sunu ŋutu. Na kompen cu vide lew. Manna ŋa korndame sesi, i da na daga. Manna ŋa bare, i da na daga. Manna ŋa télévision, i da na daga. Yogonu, hari portemanteau. O ga doro konjongini sol, o ga sol, doro konjongini sollu benu. I da su na daga lew. Hari dungaru benu ga joxen noxondi. I di su na daga lew. Fofo dambe ga tagaye kena borana karima. I da su na daga. Balankaranu, armoiranu. Ntaduma kuncu mbana geto balankaranu, armoire. I na kuncu xorono wa lew. I di su na daga. Yaran ko len ko anan pay. Ke haga ɲa ko xemberan nangindeya, a do toɲangunde. Kumini kunnun bagadi kondi, ho gabe yo kudi. I go ɲa foni kuwa, yaxu ɲa mbogu ba, yaxare ɲantinte i go ŋa ba, i go ɲanda wara ba, yaxare ke xa dagana yaxare baga sunu ɲa wutu. Baga sunu benu yaxare ɲimme di gari, ma baga sunu benu i go ŋa jiragani kinai. Kada i go ŋa mo arla gana, aragana gurujana na demonde kada daga. Aro ko yaxare ke na. I go sesinu, xadi su daga lew, a da kun ko yaxare ke a da ba, yaxare ke da kun ɲa maxa de. I go télévision, a da kun ɲa maxa. Yaxu ŋa na bogu, sere ŋa na xare me ŋara, xa butte ŋa bogu moxo wo moxo, xa maxa baga sutu xa daga dagana, a na i go baga si ɲani koni kenta mone bagandini, mone bagandini kandiya, o na golle ke mulli ɲata, seti do seti, a xa na xa me kita, xa na Alla ɲaga, ma xa na i go kita ga mpasu key, xa na toro, hanxanne ŋa, koni ke hanxanne nta baye. Tayib, nga hillandi be konno, karo ko hilliyani, kebe konno mbagada ko, yaxaru, yaxaren coro ɲa golle hay ke i na xemberan nangindi. A ga xo i gu yogonu xa wali gani yaxu ŋara, i ga na xemberan nangindi, yaxare ke warande, i na xemberan nangindi. Walla yaxare ke ga na ti nta xa munda, i ga da hoho kini yaxare ke i na wuta maxa. A, no ŋani, an xara polo, annabi jaabi, sere maxa sage katti kuye. Al-a'idu fi hibatihi, sere be ga sagene katti kuye, annabi tawo wulle, a ga hicce, a ga jiran cage, a ga goxi, a na illa yigana. A ɲa kanŋe ɲa yi, haragane kilo kanŋe, an ga na kinai. Yaxare nga ti nta munda, a ɲeme, maxa tana kun cagandi, yogo na ti ke ma kinai du, i da xali hayya, a ni kanŋu meriya, a na yi Alla watu kandi. Sage a ɲimme watu, yaxare ke watu nan dalli kinaiya, xo yaxu nga bogu toxende, a na xusa kuye mbosay, ken peti golle, ken maxawa, kebe ga mura kenŋa, yogoni yaxun katta hina ken bire i na ri wara. Alla ma ke, Alla daliya, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Yaxare an ga munda, tigitay tigitindi moxo sire, walla manna wara, warandi moxo sire. Yogoni xallun katta me gadi barama, ken bire na ri wara. Yogoni yaxaru ku walla, a do diga mbure, daga nangara, nga nimisa ŋutu nda noxondi, ke jahannaba andin kancu xoti, ke nga nati moɲa murnu. Allahu akbaru kabira. Naam, a na hay ke diga amu konno, kambera kampa kan yaxarencu, i toronŋa di. Walla a na yaxare ke wara, lebu ke be ga yi, a na ko. A ga yi godi kagu ɲaxaren pate Faransi banŋe. I ga tara yaxare ke manna nga da wara, a ti ke be ga yi, i da toxo yaxallen munda, i halle be ga na ra wutu, lebu ke be ga ɲimme na wari. Ti ken tatini ke a na yi. Walla i gonu na yaxare ŋara, i na baga sunu laga i su xoro, i fitta bakkan kompen ni sellan a yi. Maxa ɲa. An na daga baga siyogo, an na bonandi kendi, an ga da wara ke, no wari, gaccero bane ma Alla wari, a wara yi meni baga sunu mullin xoro, a ni kahume, maxa baga sunu pitta baka sellanga, walla yogonu, ilen tugunne be ga suguni yaxare ke, i na lemme kede, walla len terantera ma hari xoro, i na boxo baka saxa, kesu toxe, na saxe laga na butte laga na bindi, kesu ni golle a ganta daga na, xoron maxa ɲa, xoron kanu Alla duna koto ŋay haraxiniya. Wa su'alul khamisu. Keso karagandi be ga yere, takhasamat ma'a zawjiha. I di kina nga ja kota yego, a xusa ti dangani, inta munda mbinne an xulle, an da ntubo gidi miya. I mala hanga mbinne an xulle. Ke digame ma ni ma ke kontene warande ɲa yi ba. A do, i ga duwawu mundo, i yaxi yonga sa harra geli tampille do sino ɲeri. A mari, i sarno pilli su fati a falle aljawab. O na ti yaxare ke dangani jaabi ngani hobe yere, rahimahumallah. Alla ga na hinne ga sarno ku hille ya ti Alla hinne yurwante. A do muslimu hure su ga ke ŋi ɲa wore gelli Adama ma nangi kote kundo ga noxondi. Yelli Alla ga na bakken no ni ga axi ke dangana mbogurini a kisinte, a wori jaxante, a tangante wasaniya. Nga hillandi be ko nanda, ke sehe be ko nan kina ga da ko, o nta ke wuttu warande, nan tan tusun taxinga, mala hanga mbinne an xulle, warande hete ke, ke hay butti boku digame ɲa yi, gajangen noxondi ga, a ga na ti daga. N da n caga n coronŋa. An baga sungu tan nan daga, n da ɲaga ɲeme ya lew, ku wa ni warande. Xantun tinŋa binne a xulle, butten noxon digame ɲani ke, sariyangumu, i nta ke wuttu warande, toxa ɲaxunŋa. والسؤال السادس, ke su wo tumundi ɲani yere, سمع منا في الخطبة. I da mamu kinŋa xutuba ndo ga de makun nangar go kara, nanti xabura ɲangan xata wa kappa sabununŋa, sere be ganta fajiri n callini jamandi, kendi la samari, i kena gana, gana. An da mugu de, i ga dingira be, hari me sigen na latu. Hari farlan calli kuttu i daga nte i kanunte ɲan dagana, killi kanunte ɲani fajiri nke i ma hari saw ke esa na imme. Bo kembire ke tawo, i kun kada nke moxo warno, nda nke digame noxondi ba الجواب. Wona tan dangani jawabe ŋa, jabe ŋa. A ho sire, silami gana dingira be Allah ganta, Allah battano, Allah ganta misiden kittano, من الأحسن، بل إن لم نقل من الواجب. An da mugu de, أن يعبد، yani أن ينتقل إلى مكان, an xawan na giri ken dingira na, an na daga Allah batu dingira fana. Silami nga dingira be, Allah ganta Allah battano, Allah nta miside kitta, an da misiden na latu, walla misiden killen kanunde, a wajabanga an nan dingira ke hara, an nan daga dingira be Allah ga miside kitta. Bawo o tageti Allah batunde ɲa, o ma tageti duna mundiye. Naam, kembire keta, an ga tanna kebe mugoyi, nandi fajirin callen to ke jamandi. Naam, awa kahini xaburan ɲangan xatan cabununŋa, ken padi si gille be gari Bukhari. Annabi alayhi salatu wassalam, a ga kuyi, a ga di kuyin cagani saybanu kudangani kota be, subuhan callen palle, a ga daragana hasari, ken padi se, an gana ken padi se hay, ndan ke digame, an ga ɲina a noxondi. وكذلك, na tew subuhan nan dangi seren maxa, Allah kutuye ɲani, xaburan xa sere su ga yangan xate, Allah kutuye kuwan. Sere be ga neme kummen noxondi, Allah mbatu kuwan. Malaikanu ngara sere be katu kummen noxondi, xo talibo nga modi ɲillen katta, Allah kutuye kuwan. Amma golle moxon pahamuwa, dingira tana mundu, Allah ga daga na Allah batu dingira be. O dan billa ga ken dingira kitta. Basun tanganna subuhan calle an kompende an ga kanna kille ke, kille ke gani killi kanunte ɲayi. Bo silama gunda mundo maxa ono yonkinun xa tanga. والسؤال السابع, ke zo ɲorni ɲa hayere. Allah di saray go ɲa jarabi ti ka kasa xobe. Kaptanu ko banginu. Soro ɲa ha maxa kundi ka kasa sugana bugu ina xiri. Awa, kaye go yaro kunde de a ga gagene. Ka kaso kaso ɲa gi gagana de. An da mugu de, i ha bagadi, an ta sadaka bagandini, a ga xoro, a ma selle, har kenta i xajiyan da katu, watten da katu, ma ga daga na komanga, a ha hinna ke ka kasa xobe, i da komo go moxo i kori, a ga i da simba, o ga gin terinkana, ma kalima wa ɲini maxa la ga konnara الجواب. O na ti an dangani axi ŋa, axi dangani jabe ŋani hobe, إن كان ليس في عقله, a ganani xa buye ki kundu xa haba. Ho ho ganta haqqile ke. Ama xoro buru, an ga ti a perdi contrôle ŋa, awa watti sunta, awa akilu ke. Kada conseil munda maxa. A kada conseil munda maxa. Nanti a toxon xadi de, la, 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 a ga na ɲi ga haba, problème ɲa ga yi haqqilan kara, a ga xoro a buru, a ga perdi contrôle ŋa, walla haqqilan ŋatte ɲa ga yi. Ke ɲa ga na ɲi su, xa da ko soro kuda, a ga na ɲi nanti i maxa tana ka xobo, xa yimme a tu ken taxi moxondi. A faqillen ti moxondi. Xa gella ga na ɲi faqillen men ta ga habay. A haqqilen cuyi moxondi, a haqqilen kendente kan. Xa da noxulun kulla xundaŋa ndaŋa, he, n baba. An dan ku kanu be kunna an ŋi xobono baba. Ku kanu xobe na hanti di. Kuni ka xa so ɲayi. Gella ga du ɲaxa digamen ŋutu marhaba. A ga ma du ɲaxa da wara. Xa da wara de, xa da maxa min hutay. Manni ŋa ti xa da maxa min hutay, sabu hana be ŋa ti xa da maxa min hutay. Fitina maxa daga wari xa tana xa. Habe ɲa moxon xoten ni nan dangi sariya noxon. An pin bay bone a himma ŋa sankute. A ga ma du ɲaxa da wara. وثانيا, hillandi be ŋa ti ga ma du ɲaxa na wara, ŋa da koro sabu hillandi be. A ya ho ɲi na bure ŋa. Seren na bure, a daga na dabari moxo be ga liŋa na ga ma ɲa harame. Nxa ya xenta harame yere de. Nan ta da ka xa sen xobo. An ga tu ke gen beti harame. وثالثا, sabu sikkandi be ŋa ta ga ma du ɲaxa na wara. Bo kun kanu benu kun danga di ko, nan ta da ka xa so ɲa xobono. Kanu ku taga ke a xa senni, xa ŋinan xote ke tere ke maxa so. Ama famu. ورابعا, sabu naxatandi be ŋa ti xa na pappa ŋa ra ga ma du ŋa xa na wara ani ka xa son xobo. An da mugu de. Ama na bure kero harame di. Ama kini wandi ya xare. An ta juwene tay. Ama famu. وخامسا, Sabu karagandi be ŋa ti xa na papangara, a ga manu ŋa xa ba xa da wara na ka xa sonko boli, أنه لم يهب ماله كله للأجنبي. A ma ɲa xo nan ta dina burencu kini wandu ŋa. A ga na ga dina burencu kini wandu ŋa, sariya mballa sere maxa ken noxo xayi. A da kanu ɲa xobo. A ra na la to papanganta kote be ku honi kun kanu. Xa hohe. A ɲeme. Hi gabe wana ŋono, a na wona kusa gajadiya, gaja ɲimme heti. والسؤال الثامن, a ga ma tumante an manda message ke ri ti ba, an da may medigan kanne ke ti, ndoro ŋa da wa mi, a wara kata jagana ŋa. Ti jagana ken na ke a wara de, nda ke a wari mpakila nan noxondi, an do mamman nan jabari, amma ga daga na fitne xumbane. والسؤال الثامن, ke su wo segunde be ga yere, lada i go wani ke maxa, i ga na dangi xaburo ŋa haqqatu su, i duwanŋi danganiya. I na qul huwallahu xara. Walla i ga na hurenŋari sambaxan kamma tasu, i na duwa da, i na qul huwallahu xara. Soro ɲa hagati i na ken moxo wara. Pe yogoni ta waxo an ke mede mina mbuccinne. Ma ti wuyun na talli kilo sino tu miyaba. Mina mbuccinne ngalla mati xore kundu. Wuyun ta diyande. A ma ɲa bo kundu, a ro kundu. I si na ke ɲa xe muna aljawab. Na ta ndangani jaabe ŋa, ثبتنا الله وإياك على دينه وطاعته. Yelli Alla ga no dan cabatindi, Alla batunden kamma, a do Alla dinan kamma, no dan ŋari jaga timmay moxo sire. وثانيا. Nga hillandi be kono, wallahi, keni xeerin taguma njeɲay. Wiyo, kuy menu bangi ganni, wa ken konno, lemine ŋa na joppe Alla batta buru. I na ti ke ma xura, wuyunta ke di, wuyun ŋa di, hari wuyu ga na ganta di ke tawo. A kaman nan kara yimme de, a wuyu ke maxa xoro. An kara Alla mbatten kamma, nta sangunta, a na wuyu gillen kita, an kara Alla mbatti mbala xun kamma. Leminen nan joppe Alla mbatten a gella tugunne. Ken ni xeerin taguma njeɲay. Annabi ɲimme ŋa di soro ku ɲeri be. I worono Alla sirahu ŋa xumbane. Sirahu ganta Alla sirahu. A da ko a ti وشاب نشأ في عبادة الله. Lemine be gelli gelli ambucce. An ga Alla batta. An da ko sere be ga junga dori xotini. C'est vrai que ke be ga junga dori xotini. A ga ga tuubi, a moxo ŋari siro. Xeeri xore a ha ga da kundu. Ba wala ga run siro. Xanta ko ke be gelli gella tugu na ga tenge Alla mbatten ŋa. An da famu de. Bon, duwa wuru kuda. Qul Allahu xara ke be kunda ŋa konno. Duwa wuru ku, parce que qul Allahu xaranŋe ke, soxe ŋa kendi tuwano naxa de. Nan duwa wuren da soxe yenta kendi. Ken kuna soxe gante ke be di a dabari. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Hara ga nani, o ku arayen niya. An na mugu de, nan tanna Qur'ana xara hurenda na, an niya hurenda, basu suntay o arayen ni kenye. Xa kita madama soxiye ɲa ga di, nan duwa hurunda soxiye ganta kendi, o na ho dabari ke be soxiye gantay, والسؤال التاسع. Ke so kabundi ɲa hayaran kunne, a ti hay xasu tammundi ɲa di, o yaxare ɲa di, i wari jaxante, i hay xasu tammundi ɲa di, hari bi ma sare. Sere go na ko nan di jinna bure ɲana diya, mina tappe ɲa yeti godo ŋa aljawabu. O na tanda ŋa ni jaabe ŋa a yaxare. يسر الله لك الولادة. Yelli Alla ga na sare kene o ndanda. Alla na kisinten bo kisinten di. A na sere sahanten bugu sere sahanten noxondi. Maxandi sugulati tappi yette. Tappu ku kumpante ɲani. I ga ke be tuppana tappu ku o nti mukku. Problème bay ke ɲa. Maxa tappi suran xodo. A do kona ke lonan xodo. A ɲi me a na rono iba. Ma ke be ga tappen kinna ŋa rono iba. Ken ni go ɲa ma yaxare ɲani o ntatu. Be ga duga suro nun ŋari. An na mugu de. Noxo ŋucce. A ra wa latono. A ra wa tintono. Yogonu xasu kabi. Yogonu xasu tammi. Yogonu xasu tammi me kamma. Surtout a ga na ŋa Europe noxo ɲani. Kulla wa opération dabar walla be na remme ke sarandi, i sarandi haqqatin kane, a na i ma ŋa opéré, daga tuga sorono ŋa an na maxa daga tapperanduwa, o maxa daga duni hidi kebe ganta xawa. والسؤال العاشر, ke si wo tamuni ɲa hayran kunne, i ke da mugu sere nan ti sere, yaxaren di kina ga na saxu baren kamma. A wajabi yaxare ke ɲankiye. I tiga xusi ba, i ma tiga xusi ba, a wurdun kuyi ba, a ma wurdun kuyi ba, hari ga ma hoho ɲan tanki, a ga saxu kinen ken karanŋa barenŋa tan, a wajabi i ɲankiye ga na giri aljawab. Nga hobi konno jaabe ŋa, nga na hoy ɲa kitana. Toxon kaji de, a na ɲi toxon ga ti nan digaame ŋa tagaye ŋa. An ga du tagaye a ga banga be, simenti ɲani, walla ma dorintuha. Hanke nanke nga na gidin tagaye ɲa kita, ne tagaye be ga ni gide. Digaame ko na a ro ken ŋa, ko digaame ke maxa tagaye ke hanga. Ke digaame sa ande di. An man xa yankin. Gella ga ne mi ga na laga. Ma kende, nan di serendi yakken ta ko me karanga ta. A wajaba yana janaba, janaba ɲanda raga a ga yankini. I ga na tiga xusi, a wajabi su i ɲanki. Bane ga na urdun koy, mani mogay, a wajaba i an wanki. A gella nga na sago, an ga na futi, an ga mere. An nan daga wanqi, xa nanti seren di yaqqen ga saxu me kammi, i kiine ga na saxu baren ŋa, a ga na giri, a wajaba yi, an daga janaba ɲanqi, a wa tagaye ŋa, ken xa gidin tagaye ɲa ni de, simon tagaye heti. والسؤال 11، keso 11 ndi. نعم، والسؤال 11، keso 11، تخاصم عمهم شقيق مع عمهم لأب حتى حصل بينهما الفراق. I haba tugunnu hilli ŋa ya. Haba tugunna baane ke di habana saxe habe ya. Haba tugunna baane ke, ken di habana fabe ya. I ke di xoxono ŋa terranŋa, Alla ga ɲa i faba yimmen ta birene. I kori gemme fayda ma ga ɲa fate i manŋa i naxa. I di bayi yaxaren xey katti ya nanti sasa. I na me mugu. I ga ma me mugu. I kullanta ke walla, i ranta ke walla. I haba do kebe ga saxe habe, i habani. I haba do kebe ga fabe, i fabani. I ganta gemme sixadi xoxono, i nta naxa haxeyini sere su da. Ken xibara fay maxa dono. I ke hay terra ɲa di xoxono. Ya Allahumma ketawo, ما شاء الله لا قوة إلا بالله. I habanu ku ga ma gemu. I ga di xoxono ŋa na toxo naxa haxeyindi mbalaxu ke kamma. Ma fo way, ma fontay. Keso ke hayra. الجواب، o na ti axin nangana wa hobe konno jabe ŋa hina. Arna hinne xa haba ke hina. Arna hinne xa haba ke hina. Ti Alla hinne yurwante, a do silami saxananco law, yelli Alla ga na sulhuro xa haba tugunnu kuna xa wasaniya. Nga hillandi be konno, kebe kundan paga da ko, nanti xa da ko. A sire ɲani, kudo ma a na ɲa sabu ŋa i na me mugu. O fitina gabu wa kanu kudi, terano ku, xalla ho kapa fitinanu ku xoroyen ŋa, xalla ho kapa fitinanu ku i karinden ŋa. Hari xibaru benu ga ɲa na debu ku noxondi gasi piyasi manu, kudo soron na ngiri dabarini, tuwanu ku ga na hari koy kawandu kudo fatawanu ku noxondi, terano ŋa na me mugu a gaban ŋa be. Awa, taxano ku, i da xana me fahamunu wawo. Ke sehebe kundan pagara ko, kere wayno ho baxa baxande. A na i lemme maxa wani sarna baxa baxa de. Xa kuduna koyya nanti xa ku, a xa da me raga. I ga ma kahime su, keta kenke, i ɲampaxa ku maxa, xaranta ho ɲana ho keda, a xa kunda naxa han xeyri xirise ɲa i sere bane ya i naxa, a su naxa haxana ke ɲaxeyini. Na hoxoy keda, hoxoy keda, ken paga ɲa xo fateya, xa wala fateyi. Xa ga na ke digame ko peut-être, ma ke xa na ɲa sabunŋa, i na gajaŋe ke wara, i na sagi moxon. Yella a ga na ni xa ga da ko i ma sagi moxondi hari bi. Xa da naxa han xey katiya. Xa da sere su naxa han xey katay. Toujours xa na continuer a muruni maxa, nanti i ɲa bane xa na me mugu. Fo be ga ni ŋa ti ga ma dinŋe hari bi xan konte naxa han xeyniya, xan maxa naxa ho xeye ke kutu ŋa da ken kolo sabu be, kudo sumbu sonne ke baraje ke maxa xa hiri. A do naxa hanne ke baraje ke maxa xa hiri. Wa thaniya. Sabu hillandi be ŋa ti xan maxa ken moxo dabari, a xa haba do kebe ga saxe habe, xa da maxa daga kuti. A kin pati daga ɲa moxo moxo. Xa habari ke ya na saxe habe. Xa maxa wide ke ɲerondini. Sono men na misa. Wa thalithan. Sabu sikkandi be ŋa ti xan kontine i su naxa hana i ga ma dunŋe. Fitina maxa daga ware xa di remmun naxa. I kulle mun ɲaxen taxa ke yi de, nanti xo i habanu ga soxi me yani, xa ga da naxa han kuti kumpa i tini, fo ga a xa maxa haqqati be, a xa ni kumpa banu hayi. Amma xa daga ɲa xuto ŋa garno xa birandi. Wa rabi'an, sabu naxatandi be, ŋa ti ga bari ŋa fitina ke walla, xa kunna hoho naxa hankeya da, kudo, xanda naxa hankutu sasa, xa haju maxa da kiɲe de. Ma ke ɲanto kanna haba tugunnu kudo, saruno ku xibaren noxon. Maxa kawa nanta ŋa France, walla ma ŋa downtown, walla ma ŋa Angola. An pa tugunni kebe ga kande xa kan xirise. Na bireyen toxadi. An pa juwa harni battaran kiɲe key. Il faut a yani raqqen lale. Egi jamburu yaxari munde sasa. I wa an pa tugunni a na goronde ŋa. A na haren xey. An kagu ɲaxare fitina ga na ɲi an da naxa, an kallunu. Soninkara yi, i ga haju ganta ɲimme. An pa tugunni ke di, ne ke ɲa xilli. I na an pa tugunni ke ya xilli. A ri na Alla to hari kalle ga na ɲa an kama ga na saxu. I na senki nan patu gulle an carano. Ke ni sarnu ku serendi ɲi xanne a sire ɲani. Dare nan xawandi naxa. Ken cabuda, i ga ma dunŋe su, xa konte na xa haxe ɲa, kata Alla ga moxo be ɲaana. والسؤال الثاني عشر, tirindini tammundi ɲaani ke a do hillandi. أكل أحد أولادها مال أخيه فهدده بالقتل إن رجع من السفر. Yaxare ɲaana ti, yaxaren xase i renmun pille yani. Baane ŋa terra, i do baane ntaxunte ŋa kapitali ŋa. Kena kebe a kapitali ke geta, ken ɲa siginten na gide ke gollun ŋa. Gide ke ti i xalisi ɲa bona maxa. A na xalisi gabe a daga na bonondi maxa. Gide ke xusa xutu, nanti ga na ri xoxone ke na karniya. Yaxaren xasanti ken ɲa kanne haya. I ke hay i wuyul lagaru ɲa yi. Alhamdulillahi da Alla tiga. I ga tampi kule muy moxo be. Alla no wari ga cima Alla wari. A da lemunun birandi, i ɲa foyi, i xoro, i jondi. I mi fisina gelli tugunnu, baane mpaga tere, baane ke hay kara, i do ke ɲa hay me kama kapitali ke. A da giden xasi lagana bonondi. Gide ke haga xutu ke ɲa i ga na ri. I na dengene laxara. I da duwawu mundu sitti ke damma, damma, damma ncuwa, i xayre ɲugu hilli baane yani maxa, yaxaru ɲan kappiya. I hayre ɲugu ke me kaɲa, i kina fati. Aljawab, o na ti jaabe ŋo da Alla ɲaaga a ri na hinne an kiine ke. A do saxanan cu lew. O da Alla ɲaaga a ri na fitina mbugalle mukuna xa, na setana xata bakkina xa. Nkilu ŋay kemen de mi ɲaana tawe ko. A question mangari kunda, alhamdulillah rabbil alamin. O do axi ke ga digamu. Axi ke, xo ke moxo jo, an da n ke xalle me ani de. Yaxare, yaxare mun billi baane ɲanda baane n xasi lagana bonondi. An da mugu de, o ga digamu axi ke dangani, axi ke tuna nduruxoto a de. A di xoxone ke ma gide ke, a da konta kin konta, a da konta kin ŋari ŋa privé ŋa. O do axi ke digamu, alhamdulillah rabbil, Alla honnan ciraxu ŋa. Abu tenɲanka, a da karinde ke wara, a sabari, a ti yampa xasini kudi, a ri nan xa xalle ga ɲa gondu ŋa. Wa thaniya, ŋa hillandi be konno, kebe ga ti wa, Allen baane kebe ga ti wa xoxonen karni ga na ri. Sabunu benu ga ra wa deemana, an muɲi, an cabari, an mungudo ke karinde. Sabu hana, an tatu minari mehina. Ma kundum beya. Sere ga terray. Man nari man tari. Ma watunde nari man cahande nari. Yalla sire ga nari, a kisinte ga nari. Wa thaniyan, sabu hillandi be ga ra wa deemana mungudo ke sere kalle ya na tu nanti sere kalle ni junubu xoore ɲa yi. Ma tuwano yogonu kundu ga tini, sere ga na tewna sere kari, an ga na mumini karna tew, har an ga na tubi tubun danda. An ga tu gollen xoto. Wa thalitha, sabu sikkandi be, a ga deemana ke karindine an mungay, naburin pakke kebe a axi ngara bono nama, ndana bore ke haqqentu, xannatu a axi ke an pasu ke nabure. A sumpuɲa an pasu ke nabure. Yalla ma ɲolen kide, o jamal lagare. Dawa sini gonu kum maxa nabure ɲa an pasi dangani i sumpundi ma remmenga. Wa rabi'a, sabu naxatandi be ga n xawa deemana mungunu ke karinde. A na tu kundu ke xalisi be ga bona maxa, a yanda xalisi kita, xalisi ke ma kita. Wa khamisa, sabu karagandi be ga deemana, an munguno karindinde ke, la qaddar Allah. Yelli Alla ganta ke ɲa, ke ga na ke axi kari. A da abada, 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 nimisendo, abada, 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 monen kita. I di serondo toxen na ŋuy sakka, a yan pasanŋunta ando nimisen na ŋuy sakka. Wa khamisa, walla wa sadisa. Hi tumundi be ga ra wa deemana, karindinde ke an mungay, koni duna tara, ntara latu, an ta ti mi axi ke nari wasey xoore kita, a na ri nabure kita nan xota xa lemmeyi. Wa sabiya, sabu ɲerundi be ga ra wa deemana mungunu ke xibare, a ri na lato. Axi ke dan ke na wuri kuma, ga daga na bono nama, ke nabure bono nandi toxe su, a ga na sigi i yaxi ke furen kamma kota be. A na ke ma hara kari de, Alla kalle ga na kiɲa, ga na siga furen kamma. Wallahi, nabure kebe ga bono nama, a munguna ya ken kota. Wa thamina, hi segundi be ga deemana, mungunu ke xibare, Alla ga dali ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Kebe ga ga bange ke ɲemeneya, kebe ga Alla bange an da ɲemene. An ken ta tu hoho ga Alla bange xummane katta ŋa naburin kara. Wa tasiya, hi kabundi be ga deemana mungunu ke sere kalle xibare ŋa, a nan taxa sindi soro kubenu ga da soron kari, haran na gelengi, yayi na kaso. Yogonu siyo tam, yogonu ampunay, yogonu hay wuyi, i wuyu muman ningira ɲa yi. Anta taxase ŋutu kunŋa, an na maxa dogoro hili. Wa su'alu thalisa asara, kesi wo 16 ɲa hay ke. A ti kinalli vacances ŋa, a gidi terra ɲa ri vacances ŋa, a da soro ɲa xalisunun kiniya, wandi xallu, nanti kamannu ga na ri, masha Allah, wala quwwata illa billah, i ni xalisunun kiniya, xalisunu ku daga do xalisunun ŋa moxo su i nta tu. Xalisunu ku xoni ku, xalisunu ku xoni ku, i picci pacca i maxa. Xa, kalle ɲa lini, Alla wa yingini, i sage i watu, nanti ba xalisunu kiga. Kiga daga do xalisunu benu keta, i kori kuɲa tunu, awa, i kina haga gara ke, gara ke nge, awa, keta ke, a ti duna karabanengi. Ni toxon bonondi, a ga taxu noxu su, i ke yaqqe, a fayiniya, i ke yaqqe, lamanan jere heti, a ga butu buru, a ti maxi tirindi hohoy. A ti ke mi toro. I nta tirindini hohoy. Xo a gi toxo ke be gana kunduna bonondi. Ke ya toxin nan kori tongono i di. A miye be gi maxa i ga pare ke be. I ti billa ga hoho ɲaana. I no o jaabe mugu de aljawab. O na tandangani jaabe ŋa axi yaxare. فرج الله عنك الهم والغم والحزن. Alla ga na ke hammi do ke xammi jara bakkan kamma. Na maxa gemme do xanu yananki nana xanan xoto ho hana be gani no wasaniya. Nga hilali be konnana إن كان الأمر كما ذكرت. An ga da hinun ko moxo be gella ga ra ga ɲa kunduwa su. An kina maxa wa golle ke kiɲana keme sigira i kundu sasa. Iyo, ho be gani nga ta maxa wa keme kiɲana ke sigira i kundu sasa. Misilimen payi bande a ma ɲa. Misilime yaxare ɲaana ŋa, a gida ɲaxare ɲa, a yaqqe ɲaana ŋa. Misilimen payi bande ma ɲa. Xorna me sutureya. وكذلك, sabu hillandi be nga ta maxa wa. A ga dan toxo ke hayba soro kuda, ken da xas ke bagandi ba. An ga du ke ma xas ke ba. Seren butte nga bugu moxo wo moxo. Duro ko to howa dabari. Kebe na hagay. An butte nga bugu nan ca ke nan bugu. An da ho ɲaana hantay. Duro ko to an du ku da haketa. An maxa ɲa nga maxa tampi xa hunga. وثالثا, sabu sikkandi be nga ta golle ke ma gemu. Hara ga nani an ga da xalisi ke ga an tanki godi yaqqe. An xawa ci nan xalisunun tuga. A ɲeme, ke ɲa pasangunte, a nan toxo lagana bonondi. Warabeya. Sabu na xatandi be nga ta ga nan toxo monondi kundu, a maxa wa. A ke ma tu nanti ga nan toxo monondi, ga toxo monowa. Sere yaqqe toxo ga na bono, a dan ken toxon toxo minna. An yaqqen toxo nga bono, a dan juwa toxon nan daga. An yaqqe nga yagu, a ga su yagu. Yaxare an kina ga yagu, a ga su yagu. Ma yaxu be xonna xo nga de, وخامسا. Sabu karagandi be nga tan kina, masha Allah la quwwata illa billah. A maxa gol gere ga na hayba. Naam. A ken ta tu Alla ga rini hoho ɲa ke halle. An ta tu de. Koni Alla hin ta tu ini. Alla ga rini hoho ɲa ke xibare halle an ta tu. An ta tu ma watteni yaga. I xibaru na lagaran kitten. A ɲaana illan kuppana, a ɲaana wanqini, o da kemme nga be ngari, arno ranki na tangay. Xa kesu kamma keta axi yaxare, an ken pay muɲiniya. An ga tanda kebe, an ne maxa hoho ŋa niya sakkan na dabari, a ga ntana muɲinan cabari. Yo, bo ŋa tu yanke ŋa da hoho dambe an niya, an butte ŋa bugu moxo, an ken panniya, an na ɲaxu bagandi. Amma ken kore, xa ŋa tu an pay tenteme katta ken garay, maxa ken da muɲi ga nan tuwi Alla kamma. Ho be gani nga tan kammu ni nga da ken koro sabu hana be, an ke nga tu nan tamma yiga, Alla wa tu nan tamma yiga, gida ɲaga. Alla ba nga ke a ko telli mene. وثانيا, sabu sikkandi be nga tan nan muɲi, an na tu an kina, durwa ɲaana maxa ndigamu de, a xalisin ɲambono. Xalisin kutu baka yonkiɲa. Kida xalisin ku, an taxidiya ba, amma taxidi ba. I xoni ke mona ɲa maxa, sakka wandi xallun xani. Nga tan xawa nan digamu. A ga da sanki a ma gemu. وثالثا, sabu sikkandi be nga tan nan muɲi an na maxa hoho dambe dabari. Ke diga be kunda ga dan toro, ken pasangunta ganna jeni ngare ɲatanga. Ke tanke masoro ngari jeni ngare ga yeti yakku. Anke mane ma wala garen na wala jaga kinen na ti ke no heti ke. Kunya ngara wunta ke. ورابعا, sabu na xatandi be nga tan nan muɲi, an pay Afrikiya. Afriki nga ɲaxaru. Xakun ca hare ni xa muɲi bane ya. A xara mani ya. Pakille me xarantan. Malle me Europe ɲaxaru downtown. Kunya kino ranta monero ni di. Iran tay, Iran tay. Alloxo. Xa karanka yaxare, an ke na ma terran, an da bolonŋe ke di ba, xa capital nu kuyi ba, an ke mone baganden ke nan nan jabari bane. Ani sagon dabara, ni sagon ko, ke ɲa ni yaxare su, Alla ga, ya Allah. Yaxare su, an ga da yaxare su wari, a ga da alhamdulillah ko kinan kompenni. Kusa ko a sirde Rabbil alamin an ka hayya. Yaxare nga be na subhanallah konno, kunta alhamdulillah konno. Ma xa na muɲa nan jabari. Ba ken bay terra ɲayi. A ra n bati bana ŋalla. A ra n batara ŋalla. Nan xollon daga ɲimmen. A ra wala ŋa nan danŋalla yimme. A na ɲa xo golɲaŋana kake noxondi hinne en xa. Finne ntano ŋani, man nan muɲi an nan jabari ya tan, wa khamisa, sabu karagandi be, nga tan nan muɲi an nan jabari, ko yaxare nga bo. Ke ɲa ni ke ga kanna, yaxare ni yaxun bagandi sasa, yaxare ɲa nga bo, jigini bi, legi defa bari, bu baxa, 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 baxa. A ga ma ɲa hinu benu, ko nan taxu igon pajun tan maxa. Walla nga tu nanti ken tan munna, ko gada be kun konno. Xa xo nanti gada mise no sudi nkosi nkiɲi mbati nga na kosi honne honne pat. Amma xontu de, i xare nga bo. Bon, an ga ti a tan na magi tirindi hohoy. An ke mbaga da no ɲaɲa xo, an ga tu no mantoro. A da nke a ga ntoxo moro ni ya na maxa problème nga. Nke maxa problème ba ga tan na magi tirindi hohoy. I go ga na ti yaqqe de magi tirindi hohoy. Wala, nke hemmani. Ke ya di nga ti xa muɲi. An ke mbaga muɲi ke be kamma de. Nke baga ke ɲan coxinda, nan toxo ke bonondi. Bo tam hara ke nga na ti an bayiniya. Sere bada ma wari an ga fay. An ka pallemmo, an ta xallemmo, an gubo donu, an teyinnu. Sere su mana mitini an bay. A di xali hangata xasunun biti patta. Xa ga tan na magi tirindi hoyi. An ken xa kinani. Kay meno Alla naxa, ke warno hakkile. Xa ke hagaran ken pakkile nga kunnu. An baga duye ta, i bo anti ken man ken toro. Ken ɲan xawa nan toro nan kurumindi. Xa ko nga kara. Muyen tamma an ga muɲi ken kam moxo be de. Muɲi ke karaba xa kamma kunnu. Wa su'alu rabi'a asara, ke su wo tamundi mpay, a do naxa tandi, a xa yaxare go, a ti di men ɲa ɲaxare ɲa portable ŋutu i ga sangana ta. I men ɲa ɲaxare portable, i ga sangana ta. I da message nun terinka, i kusa daga ware, a do wandi go nga message n kayni me, xanuyen diga mungidi. I da a message ke sanki katta, men ɲange su i ga tu, i ke da men ɲangu i di sanki katta, i ti xara ke hayde. Kare hay ke kundu, a do wandi go nga diga munu, a ga di kinani. Kun kama nu di jaragi, nanti golle ma gemu, i do golli haramun ke ɲa dabari, i moxontu, i nta tu mi ganari haybe. Bon, i ti na ke ɲa tirindi, parce que i ke maxa sere nga na hibiran dabari ke, na hayba, kudo a na kanu, an taxa men dabarini, i ke maxa duran basunte, bon, i ti ga masaxiya, i ni nke tirindi. Al jawab. O na ti a ga yaxar na nga ni jabe, maxa ti an da portable ŋutu, an ɲi sangana tay. An na ti an da portable ŋutu, an da furwe. Ke moxo noxo lawanta xo yimme amene. Yogonu ga na ti, an pakati xo loxantel honga de, mbay kari saxini. A ga na xiri, a na xusoro an message, an contact. Man na maxa dono. Anta sangana ta ɲimme tolo honga. A ɲimme portable. Non, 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 non. Golle ma gemu wa lewa ma siro lige linga ke taxure be jawara kunna Sénégal, manga taxure be tompunci bani anta maxa. Ke tan xibare, a portable ŋutu mana tan cangata, amma sangata yeke. An daga furuweya. Golle heti ke de. Sere nga hara ga na ni an ga da rogi portable, an ga duguta, a portable nkine. Yogo nan dan portable nkine, an message sunu iro. Walla i na daga ro an photo ndingira. Ada ken baganda. An baga da yaxare laga, an da hayba, an da toxon bonon, an da hayba, an da toɲa, an ke ngolle ke an garawunta, a ke ngolle ke wacca. A ɲana ke ɲaxare xa yawo. Konta an xado wandi gona, tele hora gabe, message nu geyme, manga kunto ko an tele hon noxondi. Ken, ko yogonu ga saxa ke tele hoy go ɲimme. Sere na xanu ye digame toxo i tele hon noxondi, an do wandi gona. Tele ho sanko ye wani, tele ho bono ye wani, ke bare sasa ke an da wari, an tele ho ma sanko ma bono, an baga haybe. An golle ma gemu de, an ka palle monga tan golle ma gemu i tongono. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا. Allah dal Muhammadu, benu ga toxobure ɲa sankini musulmon da, yangan katangi da duna a do laxara. An ka palle ma ke yambe, an xibare ya heke lew. Har yaxare di kina kota be ga gollengi, maxa an kina portable ŋutu an ga furu. An na maxa daga an xumbangare, an na maxa daga ho wala Allah ganta mungunay. An ke ni go xa maxa kata ɲaxe. A ga ni xa ga me tu kuna, xa saxunte nga me confiance nga no. I da nga mbara moxo du maxa taxa jaman. Sakka me ɲangen dele ho. Kona tu man xawarni keme ɲa xumbane. Xo an kapala ko wala kebe ko nan. Ina to ŋuɲa ko nan. Wa su'alul khamisa asara. Ke su wo tamundo karagandi, i ta ɲan jogi, kitten jogi. Jiran ta kasiniya. Janaban xadi kita, an bay tammaminiya. Ngana jogi anda, Allah nta ragene, Allah nta ta, Allah nta janaba wankini, an bay tammaminiya na salli. Khalas. An ga ti an kurungun xa wangatta, Allah nta sujudini, an bay sikki an na xara. an ga na uruku, an ga na giri, an na taxu kornamen kamma, an na kore, walla ma an na taxu senan nan tanun budu, an na kore. Xa maxa taxuntan jalli hinane, nan toxo an ga na wa sikki. Wa su'alu sadisa asara. Tirindi tammundi ɲani ke a do tummundi. A ti, i da français ɲa xara. Alla ra ɲama tere. Yaxare ɲani. Non, i xara. Mantatu ma français ni ma anglais yani. Alhamdulillah. Mi ga gori ɲa laqqen kita i kaptalen ŋa i yaxi. Lemmu su ki maxa. I di kina suwame kamma. I na da gori ɲa, i na ri. I na daga gori ɲa, i na ri. I daga ɲa kita i di ma yan xoro. Lemmu sikki, manna sere toxan palleya, a nan lemunun toppitanda. Masha Allah la quwwata, an ga na bindani ŋutu, bindani ni ku yogonu, i na daga tawara yaxidi, walla yigu ku yogonu yimmenu, i na daga tawara yaxidi, di bindani nu mbatten. Kete ko samun ni ma maxa, a ni gida ɲaxare saxe habe a na arti kattiya, a li xidi bogiya, ken ni de ma lemunun lagana. Jaxa jaxa i ken na daga golliranga, walla i ga na daga saxandi, i kina wa yaxanne ke munduru. An da mugu de, yaxanne ke kuray. Ma gara gana na wari jaxandi. A ti birenu, a na labo ɲawtu kattiya, nan danga ma dunge su, i nan karniya. Ni bine ke da huja. An da mugu de. Fayda ma yaxare ngara gana nan ngara jax. I butu. I yaxu magu. I ti kente ke yaxuti. Sere lanti ke tunu yaxare. An ni xoxonen xa tu yaxare. Awa, i ma haga butiya ke ay de. I ma butiya ke ay de. Butiya, nanti di kina, nambara ɲani, kompolo ɲani, bawa ɲimme alli, an gida ɲaxare mundi ke maxa, nanti na toxan maxa, ke ni nambara ɲayi, i ma butiya, i nda kuɲanti ɲimini, i nda hoxeda, an taragana, mi ga na ro sere kittendi, a kama nga na kinayi, a na masu nanta giri yayi, i biren cu picci pacca i maxa. Aljawab. Wona ta nangani jabe nga axi yaxare. In kana al amru kama dakalti. An ga da hinin ko moxo be kundu wa ga nani, amma dan toɲa. Amma haga dan toɲa kundu de. Yo. A kinga da kebe ko nanti ko keni palanye haga da dabari, ke digame promono haqilen xadi kammo. An ke ɲa do, an ki nana palan dabarni, nanti daga dan ko xone xanenga an dalli i da ɲeni, kiruno kam pakkile di. Peut-être que an kina ke, a hayina gamma na hana buru. Yaxa sere nga na i kaduna hana buru, an damun na ke ɲa xumbo. Ke ɲi ke ɲa na gare, amma pakkille me ɲa ran kunni, amma ga xawa nan butan. An kina nda hoda bala ganta xawa. Yo, o da Alla ɲaganda, Alla ga tu nan ta ɲaxu ŋa sageni moxondi, arna ce wondi. Bo saka lemmu ŋa xa naxa. An ga na ti Alla nta xa sagene ke yaxu yinke ali jaga nan ta njaragi. Ko an ga na ko moxo be a nan tu yaxarey, a nan xoxonen xa tu yaxarey, ke nan xawa ɲana kara halleya, illa arna latu. A yaxen fati, i da xoxonen jaga batteni, ay, ke wa ɲana. Yaxaren tu yaxarey. A xoxonen xa. Ya salam. Gelle Alla ga su nanti xa yaxunta ga sageni moxondi, ya Rabbi, ya Rabbana. Arna ŋira jaga igu sire be an ga mungunu ke yigoyi. Nan da ma na ga ke kari. Amma hoho ɲa amma yi de. Amma mulli ŋarata, haqiqatan a ga mandan ku an na wara. A bakka yaxo ŋa, sakka sara yaxare ɲani. La hilali be konnanda. Wanga tu porno hi ene kebe. O na hinu ɲa walla. O sakka hinu way sariya nga masaxu kubenu wa. Angen bagati na bindani ŋutu na riti. Amma saxayi. Bo, masha Allah, la quwwata illa billahi. I maxa daga tawara yaxiri. An kusa daga bindani gore liti. Amma ay, an ga kanu kebe, amma kisay, an ga wuru kebe, amma kisay. Sariya masaxo yani, o yi wu, Bangalnu Kartumu kara. Bire be geda gen banni hure ɲayi, hari yaxare nga na kara. Ko njara biri yaxarin pure ay, sariya nti masaxo. A ti wono hakto. Yaxarin pure yigo maxa waxari. An ga taxe banni ke ɲa, ko kuna hinu wa da barini, a na ni o na guso sakkanta ku ɲaxaru kun kun mene. A ga wasa ko yugu hinu karanga. A na kumpe so kundu hari saxira kuma me wari. Ko ke hay kun, amma range nga tawa ange ma ke simma. An nan xawa na ke simma mene. Man nga ma ke simma. En danki na danke mundu ya gunya. A ga ran kanu moxo be, Alla ke ga saxe habe horo bare. Alla wa sere ŋalla me a yaqen ko men nan param para yaqen. Ma honu ko no ko ne me. Yige ni misiya. E ke ke ha? I ga na ke du hane kawno gawo. An da ke wari. A ha sanganta ma ɲa ko no xa, a ha murno a kundu. An ga na ti an yaqen ko nan da, o ku ko ndarde. O ga maxa tarde ha. Min ke be ɲa murno. Man to gayde, terende ɲande, indere hina, ke mone ke ŋa bakka, anda ke wari ke truye. A yaaxen la bakkana, bindani ke da ŋa kanayi de, bindani xooren pa yeren xunne. Xa yaxaru kun, kun, sara sine gire wa jongini. Xo ke kara ken, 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 ken na simana xo i da xa yaaxo lagani hinkindiya. Xa ga saxo uyugu hiru yogonu karanga moxo ndambe beri. Artala xame. Ke bay ke. A ga na tawara maxa yaaxen. Arma ke mundi sahaba. Wa suwaru sabiya asara, ke su o tammu no ɲerundi. I ɲi laga jaran jalle ɲa di jama. I ga sa, i da ara kampana in kaji na fillandi in jalli. In ga nan taxu nan tariya. I ga taxu ta yan noxondi, sere ga toxo sujudu ye ke di. Ke ta ma xen xe ba, ma mungu ba, i ma tu. I kunta ya, a ke ŋa jimmi. Mi ga gilli nan ci kata arkan billandi, ke su a ke ŋa sujudu yan noxondi. Malimami nga daga na katta arkan cikkandi ŋuru ko ŋa ga kabari bire be yani. A kama nga godo gilli, a taxu, a da simma xoy hay tayya, xo hay taxunuwa, jaxa soro ngiri, a do i tasi ngiri, a daga kahiya arkan cikkandi gedi. Ke kaman jalle ke nan xana ɲa kammo. Al jawab, o na ti jabe nga, hada la yakhlu an ahwal. Ke kaman xibare ke, an ta baka hinu dantanto noxondi ho hana, a ra wa ɲi nana munguwa, a ma xenxe de. Ha sujude ke noxondi a munguwa, xa tayya, a ken do subhanallahi rabbi, subhana rabbiyal a'la ŋa me, xa giri katta arkan cikkandi, a ga na giri a tayya karama, a wurunten giri katta xay, a da ɲi xa ma giri arkan cikkandi ke ko ŋen noxondi, a ra arkan cikkandi n kita. A ga na yi xa da arkan cikkandi ke ko ŋen dangindi su, ke ŋa ra kanne ken da hiri, xa n da salamu ndabari, a na ra kanne tana riti, a salle ken da bonno. Moxo hillandi, a na ɲi, a ma mungu de, a ɲi duwa ŋa, xa xusa gira maxa. O na tarangani ke moxo maxa wa, duwawu ŋa na li an kittendi moxo maxa, limami nga giri giri, xa kajali ka kiti bane ke yani, a ni irin kunne xa da salle ken ta bonno, a na arakanne ke ya ritini, arakan cikkandi ke ga na ga da hiri, a na riti, salle ken ta bonno. Ali ala sikkandi, a ɲa ga xenxe, a na tigowa. A ma xenxe, xenxe xoto de a tigowa, xa gira maxa xa daga. Xenxo ke ma xoto. A xusari heje, a daga, yeren xunne xadi, nga da kiti hanan ko moxo be jo, i su na ke moxo. A ga na jowo gilli, a ga ma giri uru kongendi, a maxa su, a da ke ŋa ra kanne kita. Masha Allah, la quwwata illa billah. A ga na ga gilli xa wuru ko su, arakan cikkandi ke da hiri, il faut que a na arakanne ke ritiya, a salle ken ta bonno. Moxo naxatandi, a ga na ɲa ga xenxeya, xenxo ke ga ra ga nan xoto. Yeren kunne a sallen bonno a de. Bawo a salli jin paga bono. Salli jin ga bono, sallen xani gollon xorno kinciga. Ani ke ga kinciga. Wa su'alu thamina asara. Ke su 18 ɲa hayge. I mungu saxu hon salle ɲa yi. I daga simme dayi, i ga safu ndo wotini in callini urun na gane ɲa ni. I ga simme nanti he, jaxi ma saxu hon calli. I da saxu hon callina safu in calli wotini ke i maxa hilla. Ken xa na kam moxo al jawab, o na ta nangani jaabe ŋa. Gella ga na ɲi an ga ɲi ga da wotiri ke salli ya nan xasu, a ga na ga da wotiri ke salli, hi halle alli simme, nanti jaxa ma saxu hon calli, an ga na saxu hon calli, ken an ga na safu in calli, wotiri ke an daga hillana. Wotirinu hillinta urbane noxon. Xa ga na ni, masha Allah, an ga simmene saxu ho ke bire be nan tamma salli, amma wotiri in calli, an ga nan saxu hon calli ke ŋurun naxane, an nan ŋatiri in calli ni ya, bien sûr. Ma famu, digame duran mandani, o duwanda katin xibare, gollimpi andan kagu ɲaxare kompompi, xo ga duwanga suda moxo be lew arna suno. Wa su'alu tasi asara, ke su wo 19ndi, i gida ɲaxare ɲani soxiye ɲangaba ado kinan naxa. Pirti parta yaxunna ho hindi, i na gaja, i na lingo, i na gaja, fayda, ma fate nga ɲani naxata. Xa yaxare ke wa hinna kake noxondi, a wire mum maxano, a ma xaso xa ma dangi yaxuri. Kine ke xa wa kake noxondi, kine ke ma yaxi. Yaxare taranta kine ke maxa. Ado kine ke hay me kama ka bane ke yadi, i di remu, na toxo yaxundi naxa. I ke daga sagata, awa, i ti gida ɲaxare, xalan ke moxo de, i kor ke maxa famunu, ke moxo xura, a ke moxo ke ma xura. Ke kendo xura e ma, hari i daga te kille. Xanta hayni xan jage me, a ti gida ɲaxare ke ti, ke ya xuranta xa ɲana. I ta ɲa kam moxo, manni, ta ta di wara ta hananga. I ga kiɲe soronga nan ta di wara, i go ke kute, a ti mi wara. I yaqqen da gare ɲa ko i ke ma wara, i di sagandi, i ga di sagandi rini, i remmen fati ken noxon. I da ayille gajanga, ayilli walla ta hillandinga. I ga kiɲe soronga, a kute, a tara gare ko i ke ma wara. I sorondi sagandi, i ga di sagandi, i ga di gadi, i rembanen xa fati. Ke wara ta sikkandi ke, a wurdi batte ɲa yi de, i dan param, i dan param, a da kota bane fe fillo fe. Donc, hara ga na ɲi keta, a hara ga na ɲi ware ku ga masaha, I ke ga nta xa sagene ke yigo yi, parce que awa tahana a di wara kute, i ga saga yirenmen fati, ta hillandi yirenmen fati. I tarangani ayi, Alla muku, Alla me ke fati no kunta me da kille. I sine ke ɲa sagundo aljawab. O na ti axi ke dangani jaabe ŋa, illi arna hinne are muku benu kunanga ti fati, are muku hilli, arna birima sinen xoron. Lendi arna kompete ga da arjanna noxon ni ga toxorana, tiganden konbe. Na wara jaxa lemberanto i siru, lenciru. Wa thaniya nga hillandi be konno, anno tongu konana. Koy alaxanta are muku kallen do yaxu mbakken. Xora ke ma simma xo i kine ga ti di wara, a ga kute, i ga ille kattay, i de muku kallen cabu ay, kunta me da kille, Alla muku sate ɲalli. Warande ke an kina ga nani a ga da ŋara, hi halle a kute a ti ma ŋara, a junubu ŋa do Alla naxa, ko kutini a ma ŋara de. Yo, yigo ga ni yaqqe wara, seedanan tano, hi halle yigo ke di kute, a ti ke ma yaxare ke wara, ware ke nta sahana. لأن الطلاق بيد الرجل. Bo waranden na igo ɲa kitten di a ti ma ko. O tini mani, o tini a ga arna o kuntano seedanan tano. ولأن الأصل بقاء ما كان على ما كان عليه. Lasiliŋa ni kebe, an ga do honni moxo be a toxi moxon. Kabilla ga gajaŋa, o kuda ni yaxu ŋa gana ga. O na yaxu ke a toxi moxon di hinama dangana, honga mari bire be. Qaidan di gadi, اليقين لا يجال بالشك. Dankana hullan degili ti sikkaŋa, dankana huɲano kuma xa 100%, nanti yaxu ŋa ndan kina naxa. Sasa an ken tan kina ti da ŋara. An kina ti ma ŋara. Sikka maroba, o ran te gillo dankana hun kamma ti sikkay. Kembire ke daga hay to xa yaxuɲe. Ku wara yi hilli beru kundanga di ko, c'est zéro. Kunta jatene. Ku heti warande bo igon kute. Seedana xantan maxa. Igon digan xaniɲa ŋutini yere, waren tano, ya, a woxo haytini a dangara ware bane ya. A toxono xu bane de. An ga ti ware sikkandi ke, a wuru danga nanti dan paramu. Haramu ye ke kalima, hukum madhhab Maliki, madhhab Maliki, i kunda konte xo ware sikkiya. Sere ga na ti di yaqqe haramu, i da konte nanti, a na xo haga da wara ware sikkiya kundu, a ra nta xa wuttu, ma do i go ɲaxi, a bire be ke ɲi go na wara, a lo tayi a na wara kembire a na kata wuttu. I gonu kun xa maxa ayi, harame, a na xo warande ya ta. I gonu maxa harame, a wa xo saxaran beriye. I gonu maxa harame, an na astaghfirullah ɲa kono pakkille menta. Naam, xa xa hilli ken na ɲime kamma, ke moxo be kundan paga da ko, a ma xura de. Hidi xulle wa ke kan, i ti mali kamanti hidi xulle ma xura. وصوابر 20, kesi wo tampilandi ɲa hayyere, hati kumbanŋe ladanga, ladanga ni kebey, mati furenga na fati, mun ma digame ke famu sira, ga ga sina sokku ɲa biyini, ti nati lenkini sokki biye ɲa, i na sokkun kahume, ma ti gada hure ke waxar noxu be aba, i na daga sokkun biyino, bito sikki nda dangi xadi, i na muden paga yille, i na kini modinun ŋa, a do xatinu, kundu i xaworo, nanti xo induwa hure ke da aljawab, o na ta nangani jaben ŋa, kubenu kundan payi konno kusuli bidiya ɲa. Na sokkun bi, sakkante ke na sokken bi. Walla ɲaga na huren nan gisi yimbe xayi xadi wo. O ga na daga yimbe kumu ke, yani ken waxaranga wo. Ku y a pas de sens. Bidiya gabe gabe ɲana ga hinno maxa sonin kara noxondi. O gan xawana me terinka. Nan nunge me da. Ho ho dambe bidiya ɲagani o na wara. Benu ga ɲa kamma i ga kara kamma o ji kewadi. Alla yan pani maxa i tuwaxu ɲama kiɲe. Hitugo nanti mi ma xaraxa. Sere ranta su xaranga, Alla nta su tunu. Ama famu. Sere ga na fati xa kunna daga sokken kumu ken waxarra. Dallen tay. Xa da mude bagandi xa da kini modinun ŋa indo wa xa hurenda. No, mi ga ti ga na do wa hure ke dangani de. Malaikanu ku ga na tirindi yana. Modi ke bila baga xaburo kuy, malaikanu kuriwo. Indi malaikanu ku o ga na hure muronda i dagana. Malaikanu ku harni ken batte. Xaw ŋa ne tini xa na xa muren xeɲina kini mpali mami. Ken da malaikanu ku do huren patame adalla. Injew. Sadaxa mbaga nan burenda. Sere su ma tanda ken kabe. Ay, xa na mudi mancigindi, fure su ga buri, modi muden nan bogu, modi na kenya ko duran lada, dalle mara. Alwa ti xaramo, keta ke, anna do wan dali bella. O da xa ɲaga duwawu de xara, xa na duwa hurenda, basu sundai, xaro hure waxari, basu sundai, xa ken kutten co a su biliya, walla ganni, xa day gande lo, xollen noxondi, xa na taxu, noxu yogo, nanti fure kirni ɲaxama, Iblisa. Ama ɲa de, a na ku sampaxe da laga na trompa. Godu dabari gollu benu bidi a gantiya, i ga huren na hana, duwa huren da, a wana hana buru, tambo ga do sere na ga tugada, a wana hana. Daga umurando hijun na barada, a wana hana. Gede soxan buren da, a wana hana. Xa ku hinda mini kundu, hay an pay ko no kundu, dalilen ta ku wono ku ku ŋara lew, a ro no gemundi sahaba ŋa. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.